Ingi Þór, þjálfari Snæfells, þið komið hérna í þriðja leiknum í þessari seríu og vífrasta heimavöll landsins og þið takið hvað, 15 stiga sigur? Hver var grunnurinn að þessu? Bara vinnum sem í vörðinni, við vorum mjög fastir fyrir vörðinni og náðum að skapa okkur fórskot snemmi í leiknum. Og við náðum að svara því þegar þeir komu álögg og náðum að svara því og ég var bara virkilega stoltur af fyrirliðanum í dag, Hlyn Bærings. Mér fannst hann, hérna, hann steig upp alltaf þegar liðið þurftu að halda og fór bara fyrir vaskarinn sveitt. Nú eru frákustin hjá ykkar mönnum, já, þið vinnið það virðist vera alltaf og er það svolítið stór þáttur hjá ykkur? Já, við töpuðum þessu frákustabarrettunni móti KR held í alla seríuna og við vorum ekki sátt við það en baráttan og djöfurgangurinn í frákustunum hætti fyrirmyndar í þessum leika eins og hinu þremur. Nú eru konu tvöitt yfir og þið heimaleik mest og hvað, þið ætli vantala að reyna að vinna þetta þar eða ekki? Já, ég meina við ætla bara að væri auðlegar ef við myndum að segja hvað annað. Sjálfsögðu stefnum að vinna á heimavelli og hérna skrifa nýtt blað í söguna. Við erum búin að vera að skrifa þessa úrslitakeppni sögu upp á nýtt. Við erum fyrsta liðið í 7. seti sem fer svona langt og Snæfell er aldrei íslameistari og hérna við erum bara tilbúnir að vinna eitt leik yfirbót. Hvort það verður á heimavelli eða hvað? Við stefnum að því. Það má segja að bæði lið séu svolítið að skrifa söguna með tilkomu nýrra manna hérna. Fyrsta skipti sem að leikmann Njarðvíkur skiptir yfir á meðan tíðumbilið er hérna í Keflavík og svo þið fáið þarna leikmann. Hvað finnst þér þessa reglur? Mér finnst reglurnar bara fínar og stöðugildi Kana hefur verið svona að þú mátt skipta Kana síðustu 30 ára ábyggilega eða meira. Mér finnst þetta bara í góðu lagi vegna þess að þessi stað er svo mikilvæg og hérna þannig að eitthvað umdeltar skoðanir um hvort að mér skipta milli liða og svoleiðis. Ég svona, já, það má kannski alveg endur skoða það, en að geta skipt Kana held ég sé alveg gríðarlega mikilvægt. Ok, segir Ingi Þór, takk hérlega.